Józef Haller po raz pierwszy przyjechał nad morze przy okazji zaślubin Polski z morzem, które nastąpiły 10 lutego 1920 roku w Pucku. Tam uroczystości były bardzo bogate, państwowe, takie z wieloma osobistościami, ale po już uroczystościach okazało się, że generał nie do końca był zadowolony z tej wizyty, gdyż Zatoka Pucka, na którą leży Puck, była zamarznięta. Nawet trudno było wrzucić ten zaślubinowy pierścień generałowi do wody. Najpierw musieli jego oficerowie na koniach lód przy brzegu rozłupać, aby tam udało się ten pierścień wrzucić. Słyszał to będący na takim zakończeniowym raucie gbur z Wielkiej Wsi Leon Torliński i zaproponował generałowi wizytę następnego dnia właśnie w sąsiedniej, niedaleko położonej wiosce, ale już wiosce, która leżała nad samym Morzem Bałtyckim. Hallerówka budowana była w latach 1921-22. Wówczas generał Haller przyjeżdżał do Wielkiej Wsi przyglądać się postępom przy budowie. Mieszkał też w tamtym czasie właśnie u Leona Torlińskiego, największego w okolicy rolnika. Gdy budynek już oddano do użytku niemal do końca wojny, bo bodajże nawet w 1939 roku, przyjeżdżał każdego roku, krócej, dłużej, ale każdego roku bywał właśnie w swoim budynku. Zawsze witany tak hucznie, uroczyście przez miejscową ludność, ale także przez właścicieli ziemskich właśnie z terenu Hallerowa. Bo w międzyczasie też inne tereny Henryk Bagiński posprzedawał i zaczęły powstawać pensjonaty w różnych miejscach Hallerowa. Nie było ich może zbyt wiele, ale ruch, jeśli chodzi o sprzedaż działek, był dosyć spory. W trakcie wojny w Hallerówce urzędował sołtys niemiecki, natomiast po wojnie władza przejęła budynek, władza ludowa, i zakwaterowała tam po prostu osoby, kilka rodzin, które potrzebowały dachu nad głową. Dopiero w latach 70., gdy powstał nadmorski park krajobrazowy, zastanawiano się, gdzie umieścić dyrekcję. I ktoś padł na pomysł, że tam może być siedziba. Później nieco miasto Władysławowo utworzyło w nim Centrum Pamięci Józefa Hallera i Błękitnej Armii. Hallerówka została oddziałem Muzeum Ziemi Puckiej w Pucku i obecnie oddana jest do zwiedzania w okresie sezonu letniego. Mnóstwo jest zainteresowanych i odwiedzających, zwłaszcza jak nie ma pogody. Wówczas wczasowicze zwiedzają pomieszczenia z przygotowywanymi wcześniej wystawami.